Maya pat magrasya nga bak po kaya kayungan. Kaniti pong kaya katang kapag masusyan, pagkiabetala ka rin kaya katang panalangin, ding makatuking intensyones. Pasalamat ng Chemita Esguera at Monica Tumang. Peace Day of Sister Maria Eldegard Baroma, OSB. Wedding Anniversary, Chris and Cecil Ang. Special Intention, Miguel Antonio Katikbak Lim at Victoria Macabali. Iling, Lian Lolaine Bonet, Estela Lagman. Birthday Thanksgiving Day, Mark Lean Aguas, Celestine Grace Laksa, Iris Kanda, at Dimple Alberne. Successful Operation, Jose Bonifacio. Antimurin ding sablang kaladwa king purgatorio at ding kaladwada di Domingo Senior, Ismael, Elmore, Ana, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, at Pelino. Magkabetampo king dalita pamukulat. Kinagiling ipampo ng anak, ang po ng Banal Espiritu. Amen. Ang grasya ng ginutamang Yesu Cristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyago ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan. At kaya kaon timurin. Maya payabak pa si po. Good morning. Maya payabak po mo. At araw po ng Webis ngayon, kaya araw po ng ating mahal na patrona, kapag wala tayong malaking pistang pinagdiriwang, kasi mapagbigay naman siya. No? Pag may mga ibang pista, gumigilid muna, tinatabi. Pero ngayon po, kahit na araw niya, mayroon pa rin tayong isang ginugunitang santo, isang mahalagang figure ng Reformation, nung nagre-reforma ang simbahan, dulot ng pagpopotesta ni Martin Luther, ng mga 1500s. At ito po ay si San Roberto Bellarmino, isang Jesuita. Sa tulong po niya, binigyan niya ng theological basis ang mga desisyon ng Reformation era. Nya batang yan nga bebeng matampangganap, kaniting kapag masusyan, aminan talapamo, at pagkalungkutan, ding kasalanan tamo. Ikang mete, para ka rin kaya kaming kasalanan. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ikang inubig, king kamatayan, king pangako kutmut pamanyubling, mebye, Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ikang mamatawad ka ring sisisi at patutuking lugod da kaya ka, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ing Diyos sa mayubayang tutu, pakalulwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo.
idala na katangan sana, King Bie, alangang Amen. manalangin tamo. Oy paming mayupaya, pigkalob mo kang San Roberto Belarmino, ing kabyasnan at kayapan magluwalo, king kasalpantianin kaya kang Santa Iglesia. Kapamilatan din kayang panalangin, parati kaya sanang masaya king pamipasyag mi, king kekeng kasalpantayanan. Iti adon mi, king kapamilatan ng ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, ading banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Lukluk dapot makiramdam king amano ninggin. Pamamasang iba't, king mumuna ng sulat San Pablo, karing tao Korinto. Kapatad, ngeni buri kong ipaganakake kayo, ing maya pabalita, apenaral ko ke kayo, ake kayo namang tinggap. At ngeni, katatalakaran ng matibe ning ke kayong kasalpantayanan. Itaying ebanghelyo, ing aral apenaral ko ke kayo. Iligtas na kayo ning ebanghelyo, nung manatili kayong sasalpantaya. Nung ali, muli mong alang kabaldugan ing ke kayong pamanyal pantaya. Linipat ko ke kayo ing kanakong tinggap abinang maulaga. I Kristo meteya para king kasalanan tamo. Antimoing mababasa karing kasulatan. King mikut-kutya at sinubling mebye, king katlongaldo. Agpangmurin king mababasa king kasulatan. King pepakit iya kang Pedro at kaybat karing labing adwang apostol. Pepakit iya namang makapamisan karing maygit 500 alagad. Hanggang ngeni mabyela pa rin dakal at ding mapilan mete na lo. Pepaki iya kang Santiago at kaybat karing sablang apostol. King katataw liyan, pepaki iya naman kanako, lipat na ding ako, makayaliwa ko pangabait. Nung wari sa, mibait kong alaking oras. Uling ako ing peka malating dili karing sablang apostol. Eko man karapat dapat mayaos apostol, uling ligalig ke ing iglesia na ning Diyos. Dapot king kapamilatan ning grasya ning Diyos, apostol kong eni. At ing grasya apikalob na kanako, mayalang kabaldugan. Uling megobra kong maygit kesa karing aliwang apostol. Ita eko sariling dapat, nune ing grasya na ning Diyos, ya ing megobrang kayabe ko. Uli na niti, ibat man kanako o karing aliwa, iti ing ipanaralmingan, at itiya naman ing paniwalan nyo. Amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. O munye kayong kapasalamatan, king Ginoo, uling mayapya. O munye kayong kapasalamatan king Ginoo, uling mayapya. O munye kayong kapasalamatan king Ginoo, uling mayapya. Huwagas ing lugod na at alanganga. Ding memalena ning Israel, bustan ihayagda. Huwagas ing lugod na at alanganga. O munye kayong kapasalamatan king Ginoo, uling mayapya. Ing upaya na, iya ing minye tagumpe, king kaya katamong pamakilaban, karing kasalang. Eko mate, nunemye ko, ban ipasyag, lang dapat ning Ginoo. O munye kayong kapasalamatan king Ginoo,
uling mayapya. Ika hingka kong Diyos, at kaya ka pa salamat ko. Isaplalala ka, O Diyos ko. Ika hingka kong pasalamatan. Uling ka kong panalangin, kaya kang dimdam. Layan mo kong pepagtagumpayan. Umunye kayong kapasalamatan king Ginoo, uling mayapya, parang alantaya po'ing maya pabalita. Alleluia, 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 Alleluia. Tanggapan yung mitmong kababanlog, ing amanong tatanam na ning Diyos karing puso yo, ama kapagligtas kaya kayo. Alleluia, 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 Ing Ginoo mantabi kay kayo, At kekan timurin. pamamasa king maya pabalita agpangkang San Lucas. Ligaya keka, O Ginoo. King panahon na ita, king birane ning metong karing paresew Jesus, ban makipangan king balena. Minta Jesus king bale at linuklukya ban mangan. King balena ita, ating metong nga babaeng mabibiyay king pamikasala. Abalita na nga tsu, makipangan king bale ning paresew Jesus. Uri na nita, migdalayang metong alabastrong lulanan mitmong pabanglo. Linuklukya lele ng bitis Jesus. Tatangis siya at besa na laking luwa ng tutulo ring bitis ng Jesus. At kiskusa nala reti king kayang buwak. Penuma nalat saka nala tigtugan pabanglo. Inyang ikit na itining pareseong mengumbira kang Jesus, sinabi na king kayang sarili, nunging taong ini, tunay ang propeta, sukat ng bado nung nino, at nung nano yang uring babae, ining tatagkil kaya, metong yang babaeng palpikasada. Migsalita Jesus at nga na kaya, Simon, ating kong buring sabihan kaya ka, Maestro, nano po ito, nga nang may kibat. Nga ng Jesus, ating nga duwang lalaking makiyutang king meto nga mamaram kwalta. Ingutang na ning metong 500 na pirasong pilak. Ating metong naman 50 pirasong pilak. Analang pamay dating nga duwa, inya pareho na lang pepatawaran king karelang utang. Nino kareting nga duwa, ing lalong lugod king may matawad. Isipan ko po nga ng Simon, itang pepatawara ng dakal. Sinabi ng Jesus, ustuing pakibat mo. Kanita, belikdaneng Jesus ing babae at saka na sinabi kang Simon, akakit ming babaeng ine, dinatang ko king bale mo at emo ko dininan danum apanos bitis. Dapat ing babaeng ini, besa na laring bitis ko, king kayang luwa at pepalangin na laking buwak na. Emo ko selebungan inuma, dapat siya nalatiknangan penumaring bitis ko, kabud dinatang ko. Tigtugan laro ing buntok ko, dapat siya kip mo na lang pabanglo ring bitis ko. Uli na nita, sasabihin ko kaya ka, ing lugod pepakit na,
patunay king mi patawaran na ring dakal ng kasalanan. Ninumang tinanggap dita kakapatawaran, ditak mong lugod, ing pepakit na. Kanita sinabi ng Yesus, king babae, mi patawaran na ring kasalanan mo. Ngara king karelang sarili ring aliwang kasulo na king lamesa. Nino kaya ining mangangas mamatawad kasalanan? Dapat sinabi ng Yesus, king babae, linigtas na ka ng kasalpantayanan mo. Sulong, lumakad na ka, kambena ning kapayapan. Ing mayap ng balita, ing kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo, makiramdam tamo po king umilyo. Morning po, pasibayo. Good morning po, amo. Alam niyo po, nakakabilib si San Pablo. Diba kahapon po yung nabanggit niya yung mga cardinal virtues, faith, hope, and charity. Bago po yan, inumpisan niya tungkol sa pagmamahal. Love is patient, love is kind. Kasama po yun doon sa binasa kahapon. Kaya napakagaling ni San Pablo. Pero lalo po kong humanga sa kanya sa binasa natin ngayon. Kasi sa kabila ng kanyang karunungan at contribution sa simbahan, sinabi niya rito sa ating unang pagbasa ngayon na hindi man siya karapat dapat matawag na apostol. No? Sabi niya nung una, yung una sinabi niya, siya ang pinakahuli sa mga apostol. Sa totoo lang, sabi niya, hindi man ako karapat dapat matawag na apostol. Sa ating pong isipan, ang galing-galing, tapos sasabihin niyang, hindi man sa karapat dapat matawag na apostol. At yun pong lalong nakakabilib sa kanya, sabi niya, pinagtapat niya, hindi niya tinago, inilihim. Dahil sabi niya, inusig niya ang simbahan. Di po ba kung minsan ayaw nating malaman ng iba yung nakaraan natin? Ayaw natin malaman ng mga sikreto natin. Ang tinatawag ng mga skeletons in the closets. Ito po ang skeleton in the closet ni Pablo. Sa kanyang pagsulat, dapat sana hindi na niya ito pinaalam. Pero ganun pa man, hindi niya ikinahiya ang kanyang nakaraan. Kaya sabi niya, inusig niya ang simbahan. Tapos, sabi naman niya rito, pero ganun pa man, sabi niya, ako ay ako ngayon dahil sa biyaya ng Diyos. Naging ganito ako ngayon. Siguro sabi niya, nangangaral siya, nakakasulat siya, masipag siya sa kanyang pagsasabuhay ng pananampalatayang kanyang tinanggap mula sa Panginoon. At ito ang kanyang binabahagi sa iba. Dahil na rin sabi niya, sa biyaya ng Diyos. I am who I am by the grace of God, sabi niya. At sabi niya, siguro, sabi niya, mas sinipagan ko, mas masipag ako kaysa sa mga apostol, sa mga iba. Pero ito'y dahil sa biyaya ng Diyos, sabi niya. Biruin niyo po, magmamayabang na lang, pero hindi sarili pa rin niya ang ipagyayabang, kundi dahil sa Diyos. Kaya nangyari yan dahil sa Kanya. Para bagang sinasabi niya, dahil kung hindi niya ako pinatawaran, kung hindi niya ako tinanggap bilang ako at inakay tungo sa pagbago, wala ako ngayon. Ito po'y sinasabi niya. At dahil sa malaking kapatawaran na kanyang tinanggap, kaya ganong ako po nakikita ko kay San Pablo kung bakit ganon siya masigasig at naging masipag. Hindi po ba yun ang sinasabi ng ating ebanghelyo? Yung babae dito na kilalang makasalanan ayon kay San Lucas, at mukhang maraming kasalanan,
Pero dahil tumanggap siya ng kapatawaran sa Panginoon, ang laki ng pinamalas niyang pagmamahal sa Panginoon. Nung lumuha siya o umiyak siya sa kanyang mga paa, inugasan ng paa niya sa luha, pinagpunas ang buhok, tapos binuhusan ng pabango ang kanyang paa. No? Sa binigay na talimhaga ng Panginoon, sabi niya, ang sino mang pinatawad ng malaking pagmamahal, ang isinusukli niya. Yung maliit lang ang pinatawad sa kanya, maliit din ang kanyang pagmamahal. Kaya ito pong babaeng ito, ganun na lang ang ginawa niya kasi nadama niyang pagpapatawad ng Panginoon. Kaya ganun, mas malaking pagmamahal ang ipinadama sa Panginoon. Di po ba? Yun ang buhay ni San Pablo. Kaya nakuha niyang mangaral ng ganun na lamang. At magsulat. Actually po, half of the books of the New Testament, kung 27 yon, attributed yung mga 14 sa kanya, 13 or 14. No, yung iba kasi debatable pero yung 7, nakakasigurado yung mga Bible scholars na ito'y tunay, authentic, na galing mismo kay Pablo. Yung iba debatable. No. Pero ganun pa man, ito po ang binunga ng tinanggap na kapatawaran ni Pablo. Ang sigasig niya at sipag. At sa atin din po rito, minsan po mayroong isang pare, ang tanong sa sarili Panginoon, bakit niyo po ba hinayang na magkasala pa kami? Sana hindi na lang kami magkasala. Pero sa kanyang pagninilay daw po nitong pare, parang nakakuha ng kasagutan na para sinasabi ng Panginoon sa kanya, hinahayaan kitang magkasala para sa aking pagpapatawad sa iyo ay lagi mo akong mahalin. Siguro ganun din po sa ating lahat dito. Tayong lahat nagkasala at nagkakasala at patuloy tayong tumatanggap ng kapatawaran sa Diyos. Kumbaga, kung bibilangin natin ang ating kasalanan, baka hindi natin mabilang-bilang. Kaya yung kanyang pagpapatawad ay hindi rin natin mabilang-bilang. Itong pagpapatawad niyang di mabilang-bilang, tulad ng ginawa ni Pablo, nangyari kay Pablo, ito sana'y magbubunga ng lalong pagmamahal natin sa Panginoon. Ang ating pagtanggap ng pagpapatawad sa Panginoon, sa kabila ng kuminsan paulit-ulit natin ginagawang kasalanan, o kaya malalaking kasalanan, ito sana mag-akay sa atin para lalo nating mahalin ang Diyos, paglingkuran siya, tulad ni San Pablo. Ang taong malaking kapatawaran ang tinanggap, malaking pagmamahal ang iuukol niya sa Panginoon. Amen. Atin po ngayong dulog sa Panginoon natin mga kaibigan, tayong lahat na walang sawang laging pinapatawad ng Diyos para ito'y magbunga ng lalong pagmamahal sa Kanya. Ang sasagot natin sa bawat panalangin, Ginoo, pakiramdaman me ingke kang balayan. Ginoo, pakiramdaman me ingke kang balayan. Para King Santo Papa, ring obispo at ding pari, kapilan man sana era tutuknangan, ing pamagmalasakit dang ipaganakaking ketawan, king ing kasalukuyan dang biye, atin mong ulaga bilang pamagsadya, para king biye painturo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman me ingke kang balayan. Para ka ring pamuntok ning kayakatang bansa, ding karelang gagawan a batas, at ding karelang desisyon,
Mibatila sana king kabilugan ng kapalaran ning tao, at emo king makuyad a pamalak ning pamaglutas king metong a problemang makalto king kasalukuyan. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman may kang balayan. Para ka ring pakamaalantang meyango na biye, tanggapano sanang matula ng Diyos, king lugal ka rin banwa, asidya ng Jesus para karela. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman may kang balayan. Para kaya katangan, para titasa ng maingat, king panalangin, at mibiyebe meto nga banal, apa mibiyebe, batang mayakit makasadya, potang datang ya ing Ginoo. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman may kang balayan. Ngayon po, aduan taming sarili tang kapagnasan. Ginoo, pakiramdaman mo ring panalangin ng kekang balayan, at sapan mo keng mi biyebye, banala pa mi biyebye. Ban kita misa naldo matanggap keng magtamasa, king alanganga mong ligaya. Tiyadan mi king lagyo ng Kristong, Ginoo mi. Amen. Ikanta tayo pong dalit para king pamagsadya ka rin ngayon. Inggamat minaralami, aining keke sarili, pamuningan tar ninggeni, pabanalan mo sa amin, balang panina, pangis na amin, balang isipan at kaptan, balang kaburian at kapagnasan, balang lugod at pakaman, Inggamat minaralami, aining keke sarili, mabuning altar ning biyemi, pabanalan mo sa duwan mi. Manalangin kay pakamarang kapatad, banitin kay katamang daon, matanggap yara pa ng Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan na saning ginuiting daon ka rin gamat mo, king kapurit kaligay ning kayang lagyo, king kaya katami ka sa plala, at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, tanggapan may sakripisyo, kaniting kapyesa ng San Roberto Bellarmino, at tutukiking kayang alimbawa, adaw misanay papuri mi keka, at ayang pangisablang at tsuke kami, di adon miking kapamilatan ng Kristong, ginumi, Amen. ang ginuman tabi kaya kayo, At kaya kang timurin, yat nayo rin puso yo, makayat nano king ginu, pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tama. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati, numang kanino ipa, Diyos king alanganga lubos mayupaya. Pigkalubme king Santa Iglesia, iting piyestang parangal kang San Roberto Bellarmino. Agyagan mo kami kapamilataning banal ng biye. Tuturo kapamilataning kayang pamanaral, at babye mo yung kayang pamanganlong bilang pakibat karing kayang panalangin. Ulinita ka berisablang koro, ring anghel karing banwa, daralit ming kayang ligaya lantok nang, ngaming babye kapurian keka. Banal, banal, banaling ginu, Diyos amayupaya, mitmuhing banwa ating yato king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalad jeng daratang king lagyuning ginu, o sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ika, ing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi,
Pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo. Ban para kaya kami manyari lang katawan at daya ng Ginoong Hesu Kristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamaylasad kamatayan, kinwaning tinapi at pepasalamat siya kaya ka. Pira sunet binyene, karing kayang disipulo nga na, kuwan niya itikongan at kanan niya, itihin ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay balingapunan, kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. Binyining kalis, kaning kayang disipulo nga na, kuwan niya itikongan, minom ko kaniti, itiing kalisin ka na akong daya, ing daya ning bay talanganggang tipan. Ami bubu para kay kahit para karing sablang tao, ban kita may patawaran na rin kasalanan. Natanyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo metea, Cristo sinubia, me bien. Cristo datang ya, Inyang inigaganakan miyo ipa, ing kamatayin at pamanyabli ng may biyening anak mo. Darami kaya kaiting tinapin, ing biyating kalis, ing kaligtasan. Layan ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakmabaming pagamwa mo, king ikaming ansa ng misilusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me o ipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yato. Ban may ganap siya king lugod. Kambi ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pare. Gana ka muna naman di kapatad ming pepay nawan at maninayang sabing miye, lalarin talasuyo mong diyamong Horacio at Herwin, Kamberi, Domingo Senior at Ana. Ading aluwa pang mayang unabiye. Tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bialanganga. Ban kaya ng Maria, ing Birhen ng Diyos, kambi ng San Jose, akayang esposo, kaya bering apostol, ding sablang santo, at inupad kimalmong kaburian, king kaya kabaning panawun, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kayo, ipang mayupayang tatu, kaguming banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Tamit mong kapadalingan at lugod, king ipa, karing amanong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Igpami at suka banwa, misamban niya ing lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, mi pamintuan in loob mo, kaya tisulip ante banwa, ing kakanan mi king aldo-aldo, ibihe mo kaya kami king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami, ding salami kaya ka, anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, mga yemo kaya pa isawol king tukso, nunay kabos mo kami, king sablang maro. Igabos mo kami o Ginoo, kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panabun mi, ban king kasaupan ing kaya kang pakadulo, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambi na maligayang kapanaligan, kimpanyatan ng Hesu Kristo ang kaya kaming talapangapos. Uling kaya kayo ing kayarian, ing kayo payan, at ing ligaya, manggaman king alananga. O ginuming Hesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakbang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Ay mo, sana babalik din kaya kaming kasalanan, nang gawin mo yung kasalpantiyanan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan nagpangking kaburian mo,
ikang mabibi at magari manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapaan ng ginuman tabi sana kapilanman kay kayo. At keka timorin. Iyang pang tayong waganing kapayapaan king metong at metong kapayapaan kay kaingan po. Kordero ning Dios, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Dios, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Dios, amilalako king kasalanan ning yato, ibigay mo kay kaming kapayapan. Yung kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato. Noon tamang mayaos king apunan ng kordero. Ginoo, ek matampang tanggap keka, dapot ikas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, Ginoo, mo at lingap. Salamat, king pagkamal mo't panganingat. Salamat po, salamat po. Para king beapi kalumog kami. Pamahan niya Roldo babyemungan. Tugnagan ni malad ni nanumaling kailangan ni. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, king lugod mo at lingap. Salamat, king pagkamal mo't pamaningat. Salamat po, salamat po. Paliningaldo at tingla na ning bulan. Siyog ning hangin at kanta dari ngayon. Sa lading batuin imbing itatahid ka ring maglakbe. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, king lugod mo at lingap. Salamat, king pagkamal mo't pamaningat. Salamat po, salamat po. Karen pong kayabi aming sisimba king live streaming, si Cloud tamo po ban pangadyaning dapat ay espiritual ning pama kinabang. Itamongan po, O Yesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banalan, a sakramento, kaluguranda ka, may git king sablang bage, at pag nasan ko, ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ningening pinandit, era kaya tanggap king sakramento. Umeka mo man espiritual, kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari, at tsuka ka rin. At pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka. Emusanay paintulot kapilanman,
ing mikawani kukeka. Amen. Orasyo Emperata, itamongan po. O Diyos, ay pami, lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit na, at may kamate na, karing dakal at tao. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan. Ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mengayaw na biye. Pagkalam mo kaya kami, ang grasya mo, kaniting masakit a panahon. Ban magobra kami, para king kakayap ding sabla, at ban makasaup kami, karetang atyo, king pamangailangan. Ipaniga po mi keka, ing patuknangan mo na ing pangakalat niting virus at ing pangakabos mi karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyan po magari kambe mo, king kameto nga ning banalay Espiritu, Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay hinduning Diyos. Emo sana pisawili nga kalis mi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanunwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Rafael Carangel, Ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque, Ipanalangin niyo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calonsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita de Casia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy paming malugod, Kristo ing mabiyat inape. Pasik na nga na kami. Busa mong Kristo kaya kaming maestro, iturunan na keman, ban kaniting kapesa ng San Roberto Bellarmino, abaluming katutuan at asanay miti king lugod. Iti adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ting ginuman tabi kaya kayo. At kekang timurin, Bendisyonan ako nga ng Diyos, amay payang tutu. Ting ipa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. May yari ng kaya katang kapag masusyan, o may tanay nga ng luguran ng Diyos, ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Kang Maria, nagaling ket masinta, uliyain kekengindo, malugod kekeng tuntun, king dalise pamamuri, king reyna mat Castili, ang siyang pirenindo, malugod
po oras kaya kaingan. Magandang araw, marami pong salamat. Mingats. Then pong kaya kayong face shield. Face shield.